En el corazón de África, donde el sol abraza las llanuras infinitas, se alzan dos símbolos majestuosos: el león, guardián del orden de la naturaleza, y el elefante, custodio de la memoria del continente. Dos símbolos, una misión: preservar el alma de la sabana. Escucha, este es el latido poderoso de un continente antiguo. El aliento majestuoso de África resuena a través de sus tierras rojas, de sus extensas sabanas y de los ríos que han esculpido a la madre tierra durante millones de años. No es una historia inventada, sino una verdad asombrosa sobre la voluntad de sobrevivir y la belleza de la vida. Bienvenido al reino de la naturaleza, donde el sol no solo calienta, sino que también desafía. Cada gota de rocío es una promesa y cada brisa lleva el aliento de la vida. Aquí, la luz nunca descansa, y la oscuridad no es una enemiga, sino el momento en que la naturaleza recupera su aliento. África, un continente que se extiende por más de 30 millones de kilómetros cuadrados, ocupa casi una quinta parte de la superficie terrestre del planeta. Desde la cima nevada del Kilimanjaro que se alza sobre los cielos de Tanzania, hasta las dunas rojizas del desierto de Namib, donde el viento esculpe en la tierra la forma del tiempo. Todo se entrelaza entre la dureza y la maravilla. En el corazón del continente, la selva tropical del Congo exhala humedad como un mar verde infinito, donde la luz del sol apenas logra filtrarse entre las enormes copas de los árboles. Al este de Tanzania, las llanuras del Serengeti se extienden sin fin, un océano de hierba donde innumerables criaturas se mueven al ritmo ancestral de las estaciones de lluvia y de sequía. Cada migración es una epopeya de la vida, que se despliega a lo largo de cientos de kilómetros, desafiando ríos, vientos y tormentas de arena. En el sur, el desierto del Kalahari arde bajo el sol. Aquí, la arena es tan caliente como el acero, y el viento sopla con fuerza de tormenta. Pero la vida nunca se ha rendido. Cuando caen las breves lluvias, la tierra árida se transforma en un tapiz de flores brillantes, despertando a miles de criaturas que dormían bajo la arena. En la frontera entre la tierra y el agua, el tranquilo río Okavango fluye a través de Botsuana, llevando las aguas desde las mesetas de Angola hasta la arena, creando un enorme oasis, un laberinto verde en medio del desierto. Allí, los cocodrilos se esconden bajo el agua, los elefantes se sumergen entre los juncos y las manadas de antílopes se reflejan en la superficie como destellos de vida. Cada tierra es un mundo propio, distinto pero en armonía. Juntas tejen el grandioso lienzo de África, un lugar donde la dureza y la abundancia no se oponen, sino que se sostienen mutuamente para mantener a este continente siempre majestuoso, resplandeciente y lleno de vida.
África, la cuna del mundo salvaje. Aquí, la vida no es un regalo, es una conquista forjada con perseverancia. Desde los campos abrasados por el sol hasta los ríos cargados de sedimentos, desde los acantilados ancestrales hasta las sabanas infinitas, todo narra el viaje eterno de la naturaleza en su búsqueda del equilibrio. Cuando el sol se alza, un sonido resuena por toda la gran sabana. El rugido del soberano rompe la neblina, se extiende sobre el mar de hierba y rebota en las montañas lejanas. Las gacelas corren entre los pastos dorados, los flamencos cruzan el lago y los elefantes avanzan lentamente sobre el polvo rojo. Todo el continente despierta al ritmo de la vida, uniéndose a una sinfonía de supervivencia poderosa, ordenada y sagrada. África es la tierra donde nacen las leyendas. Este lugar no solo guarda las huellas de innumerables criaturas, sino también la memoria de la vida misma, que comenzó hace millones de años, cuando la tierra aún era una niña salvaje y primitiva. Desde el amanecer de la vida, las primeras especies que poblaron la tierra compusieron juntas una sinfonía salvaje. Las gacelas cruzan la sabana como flechas del viento. Los leopardos se ocultan entre las sombras de la hierba y las jirafas alcanzan en silencio las copas más altas de las acacias. En medio de la vasta tierra, las manadas de elefantes avanzan como montañas en movimiento. Los rinocerontes imponentes dejan sus huellas sobre el suelo agrietado. En lo alto, las aves de presa giran en círculos como lanzas invisibles del cielo. Cada criatura, grande o pequeña, es una pincelada esencial en el grandioso lienzo de África. Pero los cimientos de ese paisaje no provienen solo de las criaturas que se mueven. Incluso las plantas, que permanecen en silencio bajo el viento, guardan en sí la sabiduría de la evolución. Bajo el sol abrasador y los vientos secos, han aprendido a adaptarse, a escuchar a la tierra y a conservar cada gota de agua como un regalo del cielo. La acacia espinosa, el ser más perseverante de la sabana, crece en grupos con copas bajas para evitar la pérdida de agua. Sus raíces se hunden decenas de metros en busca de las corrientes subterráneas, y sus pequeñas hojas reducen la evaporación bajo el calor seco del desierto. Permanecen inmóviles como guerreros silenciosos, protegiendo la hierba tierna que sobrevive a su sombra. El baobab, el guardián del tiempo en África. Su tronco se ensancha como una torre que almacena agua, y sus raíces firmes se alzan como columnas que sostienen el cielo árido. Cuando la temporada de lluvias termina, guarda la esencia de la vida en su interior, esperando el momento en que la tierra sedienta necesite su regalo. En las regiones más duras, el baobab es la memoria viva de la tierra. Y cuando el sol abrasador se desvanece, la hierba de la sabana, esa que parece la más frágil, demuestra ser la más fuerte. Entre las cenizas oscuras, pequeños brotes verdes emergen tras la primera lluvia de la temporada, cubriendo la tierra y devolviendo alimento a las manadas que regresan. Así, el ciclo eterno de la vida vuelve a comenzar.
De las cenizas nace nuevamente un mar infinito de hierba dorada. En medio de todo, existe un hilo invisible que une toda forma de vida. Las gacelas mantienen los pastos frescos, los depredadores preservan el orden. Las plantas alimentan la tierra nutre el agua y el agua sostiene a todos. Cada aliento se entrelaza en el ciclo perfecto de la naturaleza. Aquí no existe un soberano absoluto, solo la coexistencia. Cada especie vive por las demás, dependiendo unas de otras para sobrevivir y mantener la continuidad de la vida. Todo, desde un grano de arena hasta el cielo, es una nota más dentro de la grandiosa sinfonía llamada naturaleza. En medio de la interminable sinfonía de África, existe un sonido que hace callar a toda la naturaleza. Un rugido que resuena a través del mar de hierba, atraviesa el tiempo y despierta el alma de la sabana. Es el llamado del león, rey de todos los reyes, alma de la sabana y corazón palpitante de este continente. Cuando el sol se eleva, el león emerge entre la neblina. La luz dorada del amanecer ilumina su melena, transformándola en un halo que une el ocaso y el alba. Cada paso pausado hace vibrar la tierra, y en cada mirada brilla el poder del guardián del orden natural. Un solo rugido puede escucharse a más de 8 kilómetros de distancia. No es una amenaza, sino una declaración de presencia. Un recordatorio de que la naturaleza aún mantiene su equilibrio. Ese rugido es la melodía que inaugura cada amanecer, la señal para las manadas de gacelas y el saludo al inmenso cielo africano. El león es una obra maestra de la evolución. Su cuerpo robusto y su espesa melena, que rodea la cabeza como un fuego encendido por el viento, revelan su grandeza. Cada paso que da es una perfecta combinación de fuerza y elegancia, un símbolo del equilibrio al que la naturaleza siempre aspira. Los ojos del león tienen el color del ámbar, profundos, brillantes y llenos de majestad. En esa mirada habita la historia de la sabana, las lluvias pasadas, las sequías y las batallas por sobrevivir. Es una mirada que hace inclinar a todas las criaturas, pero que también refleja la serenidad de un alma que comprende las leyes de la vida. Bajo la majestuosidad del soberano, habita un ser capaz de amar. La leona caza, cuida a sus crías y protege a la manada con una valentía silenciosa. El león macho vigila cada brisa extraña, guardando su territorio como un guerrero solitario. En un mundo que parece implacable, ambos conservan la calidez del vínculo que los une como familia. Cada manada de leones es una pequeña sociedad donde cada individuo tiene su papel, su orden y su responsabilidad. Cazan juntos, descansan juntos y crían a la siguiente generación. Cuando un cachorro emite su primer rugido, no es solo un saludo al mundo, sino la continuación de una herencia que mantiene a la sabana respirando. Desde tiempos antiguos, el león ha habitado en la conciencia humana. En los muros de Babilonia, en los templos del antiguo Egipto
Y en los emblemas modernos de muchas naciones, su imagen siempre ha representado el valor, la libertad y la autoridad de la naturaleza. A pesar del paso del tiempo, ese símbolo permanece inmutable, recordándonos que la verdadera fuerza nace de la armonía con el mundo natural. El león, llama de la sabana y aliento de la naturaleza. Cuando camina, las praderas parecen encenderse. Cuando descansa, el viento se detiene. En cada respiración, en cada latido, el león mantiene en marcha este mundo, como el corazón que da ritmo al cuerpo del planeta. El león no es solo el rey de todas las criaturas, sino también el símbolo eterno de la vida en lo salvaje. No domina mediante el miedo, sino con una presencia llena de majestuosidad, como un tambor que marca el ritmo dentro de la sinfonía infinita de la naturaleza. Mientras su rugido siga resonando, la sabana seguirá respirando y el corazón de África continuará latiendo. Pero la fuerza del león no reside solo en su imponente figura, sino en la manera en que preserva el frágil equilibrio de la naturaleza. Cada rugido es una advertencia, cada cacería un acto de armonía. El león no es solo el rey de la sabana, es el guardián que marca el ritmo de la vida. Pero si ese rugido se apagara, podría la sabana conservar su alma. Porque cuando el corazón de la naturaleza deja de latir, el mundo entero calla con ella. Ese silencio no sería solo la pérdida de una especie, sino la ruptura de un ritmo vital, de la gran sinfonía que la naturaleza ha compuesto durante millones de años. En el mundo salvaje, cada criatura cumple un papel. Y el león, en la cima de la cadena alimenticia, es quien mantiene ese orden. Caza a las presas más débiles, viejas o enfermas, ayudando a que las manadas de gacelas y búfalos se mantengan fuertes. Gracias a ello, las praderas no se degradan y la naturaleza conserva su delicado equilibrio entre la caza y la supervivencia. Cuando el león aparece, la naturaleza se reajusta. Su presencia hace que los herbívoros cambien sus rutas, permitiendo que las praderas descansen y que los brotes verdes vuelvan a surgir. En los lugares donde se escucha su rugido, la hierba crece más densa, el agua se vuelve más clara y el cielo parece más azul. El león no caza solo para sobrevivir. Cuando derriba a su presa, nada se desperdicia. El cuerpo del que cae se convierte en una nueva fuente de vida que alimenta a los insectos, las hienas, los buitres y al mundo que yace bajo la hierba. La carne se descompone y se transforma en nutrientes que devuelven la vitalidad a la sabana. La tierra alimenta al pasto, el pasto a la presa. Y ese círculo se cierra en la perfección de la naturaleza. Cada rugido del león no es solo una declaración de territorio, sino el latido del corazón de la sabana. Cuando ese sonido resuena, todas las criaturas recuerdan su lugar en el mundo. Desde la hierba hasta el agua, desde las manadas hasta el cielo, todo se une en un solo pulso, el pulso del equilibrio. Pero el equilibrio, como la respiración, es más frágil de lo que imaginamos. Si el león desaparece, la cadena se rompe al instante. Las poblaciones de gacelas y cebras se disparan. Las praderas son devoradas hasta quedar desnudas.
La tierra pierde su cobertura, se seca, se agrieta y el viento la erosiona. Los arroyos quedan expuestos, el agua se debilita con las estaciones y la sabana pierde su aliento natural. Los ecólogos llaman a esto el efecto en cascada, cuando una especie en la cima de la cadena alimenticia desaparece y todo el sistema colapsa como un castillo de arena. Cada eslabón perdido es un latido menos en el corazón de la tierra. Y el león, desde la cima, es el ancla que mantiene esa cadena firme ante el paso del tiempo. El león ayuda a que las praderas conserven su vitalidad. Su presencia hace que las presas se desplacen, evitando que consuman toda la hierba en un solo lugar. Mantiene la tierra suelta, permitiendo que el agua penetre más profundamente. Incluso, en los lugares donde habita el león, el nivel de carbono en el suelo es mayor, porque la vida circula allí de forma más rápida y eficiente. No solo los grandes animales se benefician de la existencia del león. Los insectos, las aves pequeñas e incluso los microorganismos del suelo comparten el ritmo de vida que este depredador genera. En el mundo salvaje, todas las criaturas están conectadas, y el león es el centro de esa red invisible. Sin embargo, la naturaleza no necesita muchos soberanos, solo aquellos que mantienen el equilibrio del mundo. Y el león, con su sola presencia, lo ha hecho durante millones de años. No a través del poder, sino del orden. No mediante la fuerza, sino gracias al respeto que todas las criaturas le rinden. En cada pradera, la presencia del león es señal de un ecosistema saludable. Donde aún se escucha su rugido, la hierba sigue creciendo, el agua sigue fluyendo y las aves regresan con cada temporada de lluvias. Cuando la humanidad aprende a proteger a los depredadores, en realidad está protegiendo los cimientos mismos de la vida. Mientras el rugido siga resonando, la sabana seguirá respirando, porque el león no es solo un depredador, es el corazón de la naturaleza, el lugar donde toda vida comienza y renace. Pero en un mundo que cambia cada día, ¿podrá ese rugido seguir sonando por siempre? Mientras la naturaleza intenta mantener su ritmo, la humanidad ha comenzado a alterarlo poco a poco. Desde los campos que se expanden hasta los caminos que atraviesan las praderas, cada paso nuestro reduce el reino del soberano de la sabana. Cada año, miles de hectáreas de tierra salvaje se convierten en granjas, zonas urbanas o minas. Los campos que alguna vez estuvieron cubiertos por las sombras de las gacelas, ahora solo muestran cercas de alambre y el ruido de los tractores. A medida que el territorio humano se expande, el hogar del león se encoge día tras día, metro a metro. A lo lejos, los disparos resuenan en silencio. La caza furtiva por pieles, trofeos o ganancias hace desaparecer a cientos de leones cada año. Y en los lugares donde la frontera entre el ser humano y la naturaleza se desvanece, surgen los conflictos. Basta con que una vaca muera para que, a veces, el precio sea la aniquilación de toda una manada de leones.
Cuando las praderas se convierten en granjas y los rugidos son reemplazados por motores, el león se queda sin lugar a dónde ir. Se aventura hacia las aldeas, enfrentando el peligro solo para buscar alimento en un mundo que alguna vez fue suyo. Entre el ser humano y el león, la línea que separa la supervivencia del conflicto se vuelve cada vez más delgada. Cuando los humanos cazan en exceso a las gacelas, cebras y búfalos, los leones pierden poco a poco su fuente de alimento. Hambrientos, se ven obligados a cazar ganado cerca de las aldeas, y así continúa el ciclo de miedo y represalia. De esta manera, cada vínculo entre el león y la naturaleza se rompe, y el propio ecosistema pierde su equilibrio. Pero el ser humano no es la única amenaza. En medio de la naturaleza, la competencia por la supervivencia continúa de manera silenciosa y feroz. El león debe enfrentarse a las hienas, los leopardos y los perros salvajes africanos, rivales inteligentes, ágiles y tan implacables como él. Pueden robarle las presas, disputar su territorio e incluso, a veces, acabar con las crías de león para sobrevivir a su propia manera. En un ecosistema equilibrado, estos rivales forman parte del orden natural. Pero cuando el hábitat se reduce, la línea entre la competencia y la extinción se vuelve frágil. Cada enfrentamiento ya no es solo entre especies, sino una lucha por el último aliento de vida que le queda a la naturaleza. Y aun cuando logra superar todos los peligros, el león se enfrenta a un enemigo invisible, el aislamiento genético. Cuando las praderas son divididas por carreteras, asentamientos y cercas, las poblaciones de leones ya no pueden desplazarse para encontrarse entre sí. Quedan atrapados en pequeños fragmentos de tierra, lo que debilita su diversidad genética y facilita la propagación de enfermedades. Incluso los individuos más fuertes comienzan a perder la resistencia que permitió a sus ancestros sobrevivir durante millones de años. Al mismo tiempo, el clima se ha vuelto más extremo que nunca. Las lluvias breves son cada vez más irregulares. Los ríos y arroyos se secan, y las vastas tierras de África se transforman lentamente en polvo rojo. Una sola sequía o una epidemia son suficientes para acabar con toda una manada de leones, algo que la naturaleza antes podía equilibrar por sí misma. Hubo un tiempo en que una cepa de virus proveniente de los perros salvajes se transmitió a los leones del Serengeti, haciendo que cientos de ellos cayeran. Y a medida que el clima se calienta, las lluvias se vuelven impredecibles y las fuentes de agua se agotan. Las enfermedades se propagan con mayor facilidad. La naturaleza ya no es un refugio, sino una prueba más dura que nunca. En el sur, el Kalahari arde cada estación seca. La hierba seca prende fuego y el viento arrastra el polvo y el olor a ceniza. No solo desaparecen las presas, sino que los propios leones se ven obligados a abandonar las tierras que alguna vez fueron su dominio, en busca de lo más valioso de todo, el agua. Cada amenaza individual como la pérdida de hábitat, los conflictos, la sequía y las enfermedades puede parecer pequeña, pero cuando se unen se transforman en una ola inmensa que está ahogando el rugido de la sabana. Y si esa ola no se detiene, el rugido, símbolo de la vida salvaje, solo seguirá resonando en la memoria de la humanidad.
En menos de un siglo, más del 90% de la población de leones salvajes ha desaparecido. De cientos de miles, hoy solo quedan alrededor de 20,000. No solo por la caza furtiva, sino por una cadena de causas: la pérdida de territorio, la escasez de alimento, las enfermedades, el cambio climático y nuestra indiferencia. Cada león que desaparece no significa solo la pérdida de una vida, sino la pérdida de una pieza en la estructura ecológica del planeta. Cuando el león desaparece, las manadas de gacelas se multiplican y las praderas son devoradas por completo. La tierra se seca, el agua se agota y el cielo se cubre de polvo. Entonces solo queda el silencio, en un lugar que alguna vez fue una sinfonía de rugidos, de viento y de pasos de animales. La naturaleza nos otorgó el privilegio de vivir entre maravillas, pero a veces olvidamos que perder al león no significa perder solo una especie, sino el propio aliento de África. Si el guardián supremo de la cadena de la vida no puede sobrevivir, todo el mundo tambaleará con él. Sin embargo, la naturaleza nunca se ha rendido por completo. Incluso en las tierras más áridas, basta una pequeña lluvia para que la vida encuentre el camino de regreso. Las semillas escondidas bajo la arena vuelven a brotar, las manadas de gacelas regresan, y en algún lugar, un rugido suave se eleva como una afirmación de que la vida sigue adelante. Entre la pérdida y la desesperanza, aún hay personas que no se rinden. En toda África, manos silenciosas trabajan para proteger, sanar y devolverle la vida al rugido de la sabana. Cada pedazo de tierra devastada está siendo restaurado poco a poco. Las reservas naturales se están ampliando y los corredores ecológicos vuelven a conectar a las manadas de leones que habían quedado aisladas. Las comunidades locales están aprendiendo a convivir y a proteger a los leones como parte de su propio hogar. En Kenia, Botsuana y Tanzania, los guardabosques vigilan día y noche la sabana. Los conservacionistas estudian cada paso del león mediante señales satelitales. Y los niños de aldeas lejanas aprenden que ese rugido es el alma misma de la tierra. Muchas comunidades que antes veían al león como un enemigo, hoy se han convertido en sus aliados. Los Masái de Kenia, conocidos en el pasado por sus rituales de caza del león como símbolo de valentía, ahora son sus guardianes más dedicados. Entienden que proteger al león es preservar el alma de la tierra de sus antepasados. Al mismo tiempo, en los lugares donde los leones alguna vez desaparecieron, el rugido está regresando. Cada individuo reintroducido, cada pradera recuperada, y las nuevas manadas comienzan a escribir de nuevo la historia de África. Los cachorros nacen bajo el amanecer de la primera lluvia, como una afirmación de que la naturaleza siempre sabe cómo sanar cuando la humanidad aprende a escuchar. En el cielo, las bandadas de aves migratorias regresan siguiendo el cauce del río Okavango, que vuelve a llenarse de agua. Bajo la tierra, las acacias, la hierba de la sabana y las diminutas semillas renacen juntas. Todo se une en una antigua sinfonía de vida. El ser humano y el león nunca fueron enemigos. Ambos nacieron de esta misma tierra y respiran el aire de la sabana.
Solo necesitamos aprender a mirar la naturaleza con ojos de empatía, en lugar de hacerlo con miedo o con deseo de posesión. La naturaleza no nos necesita para existir, pero los seres humanos sí necesitamos de ella para vivir. Los conservacionistas, las comunidades locales y las organizaciones globales alzan una sola voz. Proteger al león es proteger este planeta. Porque el rugido del león no pertenece solo a África. Este viaje no es exclusivo de ese continente, sino de toda la humanidad, de quienes protegen el latido del corazón de la tierra. Cada acción, cada gesto, cada voz y cada compromiso pueden inspirar conciencia y salvar a las criaturas que están perdiendo su hogar. Los niños de hoy serán quienes continúen la historia del mañana. Cuando crezcan, ¿seguirán escuchando el rugido que resuena en la sabana? El futuro del león y de la tierra depende de cómo enseñemos a nuestros hijos a amar la naturaleza hoy. La tierra no necesita ser conquistada, necesita ser amada. Cuando el ser humano aprende a detenerse y escuchar a la naturaleza, toda herida puede sanar. El león, símbolo de fuerza, también nos recuerda que la esperanza nunca ha desaparecido. En medio de la vasta pradera, el rugido resuena con fuerza y orgullo. Una afirmación de que mientras existan personas que amen y protejan, la naturaleza aún tendrá un futuro. Proteger al león es proteger la respiración del planeta. Que su rugido siga resonando como el latido de la vida salvaje. Tú puedes ser parte de este viaje. Comparte esta historia. Haz que la voz de la naturaleza se escuche y juntos preservemos el sonido más sagrado de la sabana, el rugido de la vida. Entre la majestuosa sinfonía del rey de la sabana, la naturaleza sigue escribiendo en silencio un nuevo capítulo. Cuando cae la noche, el viento lleva consigo el aliento de los pastos, el aroma de la tierra húmeda y el susurro de la vida después de la lluvia. Y en la distancia, en los límites de la sabana, otro sonido emerge, más profundo, más lento, pero igualmente sagrado, como la continuación de esa sinfonía infinita. Es el llamado de los gigantes gentiles, los guardianes de la memoria de África. Si el león es el corazón de la sabana, el elefante es el alma de la madre tierra, aquel que lleva en su memoria cada río, cada temporada de lluvias y los caminos de migración que han alimentado la vida durante milenios. Cuando el sol se eleva, en medio del infinito mar de pastos, las imponentes siluetas avanzan lentamente sobre la tierra roja, dejando tras de sí huellas grabadas en la historia. Sin ruido ni alarde, cada paso suyo es un respiro solemne del tiempo y un recordatorio de que la memoria de la naturaleza sigue viva, sigue caminando en su eterno viaje. Los elefantes son los viajeros silenciosos de la naturaleza. Cada uno de sus viajes puede extenderse por cientos de kilómetros, guiando a la manada a través de tierras áridas, en busca de agua y pastos verdes. Donde hay huellas de elefantes, la vida continúa, como una fuente inagotable que da aliento eterno a la sabana.
Cada camino que recorren lleva la huella del tiempo. Sus enormes pies presionan suavemente la hierba, abriendo paso a las criaturas más pequeñas que los siguen. No son solo viajeros, sino los creadores de los senderos de la vida, guiando a las manadas de antílopes, búfalos y hasta al viento libre que vaga por las vastas praderas. La majestuosa trompa del elefante no es solo una herramienta para buscar alimento, sino también un símbolo de la creatividad de la naturaleza. Con cada movimiento, despierta corrientes subterráneas, abre cauces para estanques temporales en la estación seca y se convierte en la mano gentil que hace renacer los bosques y las praderas. Cuando un elefante derriba un árbol, no es un acto de destrucción, sino el comienzo de una nueva vida. La luz atraviesa el espacio abierto y despierta las semillas dormidas bajo la tierra. El tronco caído se convierte en refugio para los insectos, en alimento para las pequeñas criaturas y en fuente de nutrientes para el suelo. Y tras unas pocas estaciones de lluvia, ese lugar vuelve a renacer, verde, vibrante y lleno del nuevo aliento de la vida. En las tierras más áridas, los elefantes se convierten en los arquitectos silenciosos de la naturaleza. Con sus poderosas trompas, cavan pacientemente en las profundidades de la tierra hasta que brota el agua subterránea. Esos pozos se transforman en fuentes de vida, donde antílopes, cebras y aves migratorias se reúnen para compartir cada gota preciosa, como un regalo que la tierra y el cielo ofrecen al mundo. La memoria de los elefantes es un verdadero milagro de la naturaleza. Recuerdan cada camino recorrido, cada sombra de los árboles y el murmullo de los ríos antiguos. También recuerdan el lugar donde sus seres queridos cayeron, y cada vez que regresan, permanecen en silencio durante largo tiempo, como si conversaran con los recuerdos y con las almas que aún vagan por la sabana. Los elefantes tienen una vida familiar llena de unión y afecto. Bajo la guía de la matriarca, la manada aprende a cruzar el lodo, a encontrar las fuentes de agua y a tocarse suavemente con sus trompas, como un susurro de amor familiar. En ese mundo, no hacen falta las palabras, solo las emociones, la comprensión y los recuerdos que se transmiten de generación en generación. Las crías de elefante corren y saltan alegremente alrededor de sus madres, juegan y se revuelcan en el barro fresco, mientras los adultos permanecen cerca, silenciosos y atentos, protegiéndolas como guardianes leales que velan por la paz de su gran familia en medio de la vasta sabana. Sus profundos bramidos resuenan a kilómetros de distancia, atravesando selvas y praderas, llevando un mensaje a otras manadas lejanas. No es solo un llamado, sino una profunda sinfonía de conexión, donde cada eco es un latido del gran bosque que alza su voz. Bajo el resplandor del atardecer rojo, la manada de elefantes cruza el río en fila, y sus sombras se alargan sobre el agua como almas ancestrales que regresan. Ese instante es una fusión sublime entre la fuerza y la quietud, entre el tiempo y la memoria, como un cuadro eterno pintado por la naturaleza. Han estado aquí desde antes que existiera el ser humano,
testigos silenciosos de innumerables estaciones de lluvia y de sol, y aún así continúan su incansable camino. En esa memoria profunda no habita solo la historia de los elefantes, sino también la de toda África, la tierra de la vida, la fuerza y la resistencia eterna. Cada paso del elefante es un respiro de la tierra. Nos recuerdan que la verdadera fuerza no está en dominar, sino en preservar. Preservar el agua, los bosques y la memoria misma de este planeta. A lo largo de millones de años de evolución, los elefantes han sabido adaptarse con valentía a todos los cambios de la naturaleza, desde el sol abrasador hasta las tormentas de arena, desde las lluvias hasta las sequías. Pero su mayor desafío no proviene de la dureza de la naturaleza, sino del propio ser humano. Cada año, decenas de miles de elefantes caen por sus colmillos, esos dientes gigantes que alguna vez les ayudaron a cavar agua y a nutrir la vida, pero que ahora se han convertido en la razón por la que son perseguidos. En la oscuridad de los mercados negros, el símbolo de la memoria y la paz se transforma en una mercancía sin alma, donde la avaricia humana borra lentamente la voz de la naturaleza. Un disparo resuena, y luego el silencio. En medio de ese instante inmóvil, el enorme cuerpo cae al suelo, pesado como el propio dolor de la tierra. La manada se detiene, no huye. Permanece en silencio, sin gritar, solo rodea suavemente el cuerpo inmóvil, tocándolo con sus trompas, como si intentaran despertarlo, o aferrarse al último recuerdo de un alma que está a punto de abandonar este mundo. Pero la caza furtiva es solo una parte de la tragedia. A medida que el ser humano expande sus tierras, los caminos, las granjas y las minas han fragmentado los antiguos corredores de migración de los elefantes. Han quedado separados y aislados, sin rutas para volver a las fuentes de agua ni para reunirse con otras manadas, como lo hacían en los tiempos salvajes. Los elefantes que se separan de su manada vagan por aldeas y campos de cultivo en busca de un poco de alimento. Sin querer, pisan los sembradíos de maíz, derriban cercas, y cuando los humanos se enfurecen, la violencia estalla. El conflicto entre el hambre y la supervivencia ha convertido a los guardianes de la memoria de la tierra en perseguidos dentro de su propia tierra natal. A medida que los bosques y las praderas se reducen, los estanques también se secan bajo el sol implacable de la estación seca. El cambio climático ha vuelto las migraciones cada vez más duras y desafiantes. Sin agua ni pasto, las manadas de elefantes se ven obligadas a viajar más lejos que nunca. Deben cruzar tierras áridas en busca de vida, y en ese viaje, muchos nunca regresan. Aislados, sedientos y perdiendo poco a poco su hogar, los elefantes están dejando escapar la memoria de su propia especie. Las crías crecen sin conocer el camino hacia los antiguos manantiales, ni escuchar los ecos lejanos de las manadas que los precedieron. Su memoria ancestral se desvanece lentamente, como granos de arena arrastrados por el viento a través del tiempo. Entre el viento seco que recorre la sabana, a veces solo resuena el eco difuso de un bramido lejano, el sonido de una memoria que se desvanece. Es un grito de auxilio de la madre tierra,
un recordatorio para la humanidad de que hay pérdidas que, una vez ocurren, jamás podrán ser reparadas. Cada amenaza, por pequeña que parezca, desde la caza furtiva, el cambio climático y la pérdida de hábitat, hasta los corredores migratorios interrumpidos, se une silenciosamente para formar una tormenta invisible. Y si la humanidad no se detiene, el día en que el rugido del elefante se apague, será el día en que África pierda su alma. Pero incluso en los silencios más oscuros, la naturaleza nunca deja de buscar el camino hacia la vida. Porque la memoria, al igual que la existencia misma, siempre encuentra la forma de seguir adelante, mientras existan corazones que sepan escuchar y manos dispuestas a proteger. Después de años cubiertos de polvo y resonando con el eco de los disparos, la sabana finalmente respira su primer aliento de paz. Sobre la tierra agrietada, los brotes de hierba emergen suavemente, verdes como una promesa de renacimiento. Y en la distancia, las siluetas grises gigantes regresan. Los elefantes, guardianes de la memoria de la tierra y del cielo, continúan en silencio escribiendo la eterna travesía de la vida. Caminan por los lugares donde alguna vez cayeron sus antepasados, no para buscar el rencor, sino para recordar. Su trompa roza suavemente la tierra, como un saludo silencioso, un ritual de memoria transmitido a través del tiempo, sereno, majestuoso y lleno de compasión. En el norte de Botsuana, los antiguos caminos de los elefantes están siendo restaurados. Los conservacionistas los llaman los caminos de la memoria, senderos que alguna vez recorrieron sus antepasados, uniendo tierras, lagos y la propia historia de la vida en la sabana. Se dice que cada elefante es un libro viviente. En su memoria, habitan los mapas del agua, del bosque y de la vida. Y ahora, en un mundo que cambia cada día, son ellos quienes regresan para recordarle a la humanidad la lección más antigua de la naturaleza. La memoria solo puede sobrevivir si es respetada y preservada. Las primeras crías de elefante vuelven a nacer en la naturaleza salvaje, después de tantos años de ausencia. Corren alrededor de sus madres, juegan con el agua en una alegría inocente, lanzando destellos de luz hacia el cielo. Cada bramido joven resuena como una afirmación suave. Aunque herida, la naturaleza siempre encuentra la manera de sanar y comenzar de nuevo. Hoy, en muchos lugares, los seres humanos y los elefantes ya no se encuentran en bandos opuestos. Los agricultores utilizan el chile para alejarlos en lugar de recurrir a los rifles. Los guardabosques siguen en silencio cada uno de sus pasos mediante dispositivos de rastreo, protegiéndolos del peligro. Y los niños de las pequeñas aldeas de la sabana aprenden a contar las historias de la madre tierra, donde el elefante ya no es una amenaza, sino un símbolo de orgullo y de la unión entre el ser humano y la naturaleza. Desde África, esa ola de esperanza se expande por todo el mundo. El elefante se ha convertido en el símbolo del renacimiento que la naturaleza nos ofrece. En todos los rincones del planeta, millones de personas alzan una sola voz, un solo juramento: sin marfil, sin sangre, solo vida.
Bajo el resplandor del atardecer en Serengeti, la manada de elefantes cruza el río reluciente en fila. La luz del sol se refleja sobre su piel arrugada, como un dorado tejido de memoria y esperanza entrelazadas. En ese instante, toda la sabana parece quedar en silencio, y solo se escucha el aliento puro de la vida, completo y primitivo, como en los albores del mundo. El elefante no es solo un símbolo de África, sino también un recordatorio del poder de la memoria, de la perseverancia y de la infinita compasión de la naturaleza. Cada uno de sus pasos es un mensaje para el futuro. La vida siempre puede renacer si la humanidad aprende a valorar y proteger lo que aún existe. Cuando el atardecer cae sobre el antiguo continente, el sol se desliza lentamente sobre los mares de hierba dorada, y la sabana vuelve a fundirse con el pulso primitivo de sí misma. Todos los sonidos se entrelazan: el viento, los pasos, los rugidos y los bramidos, formando juntos el latido eterno de África, majestuoso y profundamente hipnótico. Sobre las tierras rojas encendidas, la luz del ocaso roza suavemente la melena del león. Se refleja en la piel arrugada del elefante y luego se disuelve en el aire, donde toda forma de vida se encuentra. En ese instante, el ser humano comprende que cada criatura es un capítulo de la existencia y que nosotros solo somos una parte de esa gran historia que la naturaleza sigue escribiendo. Desde el Serengeti hasta el Okavango, desde el Kalahari hasta el Congo, cada latido de la naturaleza se entrelaza para formar una sinfonía grandiosa que ninguna orquesta del mundo podría recrear. Es una melodía escrita con el viento y la arena, con el fluir del agua y la luz, con millones de años de evolución y con la vida que nunca deja de renovarse. Pero la naturaleza no existe solo para que el ser humano la contemple. Está ahí para recordarnos que la vida es un regalo frágil, pero eterno. Porque basta con que un solo eslabón desaparezca para que la sinfonía del planeta pierda para siempre una nota, y el silencio ocupe el lugar de lo que alguna vez fue vida. África, el origen de la vida, sigue enviando a la humanidad un mensaje sencillo: aprender a escuchar. Porque en el viento que sopla sobre la sabana resuena el recordatorio del león, y en el bramido lejano del elefante vive la memoria de la madre tierra, que aún susurra entre la eternidad. Y cuando la noche cae suavemente, las últimas brisas del día se desvanecen en la quietud del aire. Toda la sabana guarda silencio. Solo se escucha el suave murmullo de la hierba y el cálido aliento de la madre tierra. En el cielo, las estrellas comienzan a despertar, iluminando cada paso de aquellos que llevan consigo la memoria del mundo. Y cuando el primer rayo del amanecer toca suavemente la tierra, la niebla que queda se disuelve con la brisa. Esa luz cálida se extiende, despertando a la sabana dormida, donde las manadas de elefantes retoman su camino y las primeras aves comienzan a surcar el viento. En algún lugar, un niño levanta la mirada hacia el cielo de África, donde los rugidos han resonado durante milenios. En sus ojos claros se reflejan la fe y la esperanza de que algún día todas las criaturas volverán a caminar libres sobre la tierra que les pertenece. Escucha con atención. En la brisa suave que pasa,
En el murmullo del agua lejana, resuena un sonido grave, lento y sin fin. Es el latido del planeta, que sigue marcando el tiempo cada segundo y cada minuto, como un recordatorio de que la vida continúa. Y cuando ese sonido se una al latido de nuestro propio corazón, el ser humano dejará de estar separado de la naturaleza y volverá a ser parte de ella, como en los orígenes. Porque solo al comprender, aprendemos a amar. Y solo al amar, somos capaces de proteger.